Gylfi, það var fundur hérna í málstofunni í háskólanum Akureyri með yfirskriftina aftur til 2007. Erum við komnir Íslendingar aftur til 2007? Nei, enga megin og vísfjarri vegna þess að skuldir, heimila og fyrirtækja bara lækkandi. Það eru ekki mikil ný útlán bankakerfisins að hlutabréfamarkaðurinn frekar á niðurlega þessu ári. Fasteignamarkaðurinn að braggast en það enga megin hægt að segja að hann sé kominn í þær hæðir. Og það viðskipta afgangur við útlönd, það verið að greiða niður erlend lán, svo við erum eiginlega í andhverfu 2007, skuldin að minnka og það jákvæði þjóðhagslegu sparnaður umfram fjárfestingu, svo við erum með afgang á viðskiptum við útlönd. Svo í dag, ef að framtíðin yrði eins og árið í ár, og kannski hægt batnandi lífskjör, þá væri við góðum málum. En það ekki neikvæð teikn á lofti akkurat núna. En hættumerkin eru þau að hættumerkin eru þau að þó verðbólga hafi núna náðst mjög langt niður og verið lág allt þetta ár, þá hættan í fyrsta lagi svo að það verið samið allt og mikla launahækkanir núna í vetur. Kannski vegna sem menn búist við verðbólgu sem ekki fyrir hendi og þetta muni koma allt út í verðlag eins og gerðist vorið 2011 þegar var samið ómiklar launahækkanir. Það ekki af því að fólk ekki skilið að fá hærri laun, heldur bara að ef við ákveðum einhlega að hækka all laun í landinu þá það svo að lífskjörin ákvarðast af þeim gjaldýri sem við höfum hérna til skiptana og svona, framleiðinu og slíku sko. Og við getum ekki bætt lífskjör allra, við getum bætt lífskjör sumra á kostna annar, það þetta leggja skatt á sum fyrirtæki eða einstaklinga og veita öðrum einhverja skatta ívilnanir eða bætur. En það ekki hægt að láta öll laun í landinu hækka. Svo að fyrsta hættan svo að það gerist núna í vetur og þá mun verðbólga hækka og höfuðstóll lánanna hækka og svo framvegis í framhaldinu svo gerist 2011. Svo við þurfum það að óttast sjálf okkur í því. En svo númer tvö hættumerkið að afnám haftana, að vera að gera mistök í því að þar eru gríðarlegar upphæðir í þrotabúum sem þarf að semja við erlenda kröfuhafa og stjórnvöldur að ákveða hversu mikið á þessu reikningi á að leggja á þjóðina í framtíðinni, hversu mikið eigum við að spara til þess að borgarreikning og hversu mikið á að reyna að fá felt niður og þarna einskotið að stíga valega til jáðar en erfæðin þessar að ef maður gengur of kröftulega fram getur verið hægt að fyrir orðspor þjóðarinnar og vaxtakjör í framtíðinu og svona þess. En maður vil heldur ekki leggja ómikla byrðar á samfélagið og það takmörk fyrir því hversu mikla byrðir hægt að leggja á það. Svo þá... En þú ert í peningastefnu nefnd Seðlabankans, þannig að erum við ekki góðum málum? En hún sér ekki samskipti við kröfuhafa. En maður getur einungis sagt við þá sem eru á vinnumarkaði að verðbólgan lág og það ekki útlýtt fyrir annað heldur hún verði lág. Núna 1,8%. Það einhver vegna þess að fasteignaverðið hefur farið hækkandi og tekur það út. Það var svo til engin verðbólga í náttúrulega innan 1% að síðustu 12 mánuði. Og það engin augljós verðbólguþrýstingur ef við bara tekst að fara hægt út úr þessu leifa lífskjörunum að vaksa hægt en förum ekki að semja allt og mikla rækkan vetur. Hvernig var fundurinn í morgun? Hvaða spurningar brunnu á nefnundum hvernig viðskiptafræðin? Jú, það voru athugasemdir sem voru mjög gaglegar eins og þessi mikli sparnaður sem hefur verið lagt í hjá nú opinber á síðustu árum. Hann hefur bitnað á heilbrigðiskerfi og menntakerfi sem mun hafa afleiðingar fyrir framtíðina. Það sé ekki nóg að líta bara á peningastærðir og skuldir heldur. Líka á hvaða áhrif þetta er að hafa á fólki í landinu. Það var ágætur punktur. Og svo var mikið talað það hvernig þetta kerfi, krónukerfi sem við höfum hérna, var þetta að hafa það í framtíðin á þess að við lentum í öðrum ágöngum. Og hvernig var þetta að setja reglur sem að takmörkuðu þá sem hegðun borgs í bönkum og fjármálmörkuðu sem að leiti svona mikið kostnað yfir þjóðina á þessum árum.